Frind, waut jeit et vondoag? Mie jeit et gaunz goot. Este, vondoag hab wie wada een freschet Video fa aul miene Frind un fa aule aundre uk. Un von waut well ekj vondoag räden? Vondoag sent miene Jedanken, woo kjemt daut, waut mank ons Mennoniten, mank ons dietschet Volkj, soo väl Menschen sikj daut woagen to sajen, wan doa wäa sikj bekjieet haft, sien Läwen gechanged haft. Un dan sajen kjennen, jo, Sonn krakjt von väaren schient, von meist nich seenen. Daut es äwajeschoten, daut es vebiestat. Un väl sent veschiedne Dinja. Sajen Menschen. Un daut gaunz mieeschte passieet dit mank soone Dietsche, waut doa noch soone Ooltkolonia sent, waut doa Pieed foaren doonen. Wan sikj doa eena bekjieren deit, fangt aun de Bibel to läsen, to studieren, un deit sien Läwen changen. Un dee sajcht, hee haft sikj bekjieet. Däm woat utjeschloten, däm woat vespott, toojesat, soo sea aus see kjennen, waut emma see, aule dommste un daut beeste, waut see soon Janjen aundoonen kjennen, daut doonen see dän Janjen aun. Un sajen, waut daut fa eene groote Sind es, wan Menschen bekjieren doonen. Un daut passieet nich bloos mank de Piedsfoadieesa Dietsche. Doa sent some aundre, waut sikj noch Ooltkolonia nanen doonen. Un oba aul Truck foaren doonen. Doa es daut aul nich soo oajch. Oba doa sent uk noch some Menschen, waut doa sajen, wan Mensch sikj bekjieren deit, daut es äwajeschoten, ooda hee es de Kopp jeschoten, waut emma see daut nanen doonen. Un ekj laus hia dän Varsch, waut wie em Katechismus haben. Dän lia wie sea, sea pinkjlich, to sajen aule Dach, waut daut enne Darpschoolen, wua een Katechismus enne School jelieet woat, doa woat dis Varsch jelieet. Un de Katechismus, de Varsch, daut es een Katechismus bennen. Oba wie weeten daut uk, de Katechismus, daut es von de Bibel jenomen. Un woo pausst daut nu toop? Enne School lieren see de Kjinja een Dinkj, un bie sikj doonen see krakjt daut Jäajendeel. Met waut kjenn wie daut vejlikjen? Woo kjenn wie daut Läwen aunpaussen? Daut pausst krakjt no Jesus siene Tiet. Ekj well mol eemol stoppen. Jo, daut Läwen, daut vondoagsche Läwen, wua de Menschen sikj daut lieren doonen, daut pausst krakjt mank no dee Tiet han, aus Jesus hia opp Ieed wia. Dee deeden eenerlei lieren un gaunz daut Jäajendeel deeden see doonen. Un waut meen ekj met dit? Met dis Katechismusvarsch? Ekj woa dän hia mol äwaläsen. Ekj hab dän hia opp Huachdietsch, krakjt soo aus wie enne ooltkolonische School dän Katechismus emma hauden. Un ekj stal mie soo väa, de ooltkolonische Schoolen, dee woaren daut vondoag dän Dach noch soo haben. Ekj hab dän, daut steit opp Huachdietsch, de Froag, uk de Auntwuat, soo aus daut em Katechismus es. Un dan hab ekj daut selwje opp Plautdietsch. Ekj woa daut hia beides mol äwaläsen. Muss een Christ nootwendich vom Neien nie jebuaren woaren? Jie kjennen meist nich mea Huachdietsch läsen. Ekj well noch eemol. Muss een Christ nootwendich nie jebuaren woaren? Daut es waut de Froag doa fruach em Katechismus. Dan horch mol waut de Auntwuat doa sajcht. Jo, denn ohne die Neijeburt kaun niemaunt daut Rikj Gottes seenen. Wow. Waut sajcht dis Katechismusvarsch hia? Muss een Christ nootwendich nie jebuaren woaren? Jo, denn ohne die Neijeburt kaun niemaunt daut Rikj Gottes seenen. Kjenn jie vestonen? Nu woa ekj daut selwje hia noch opp Plautdietsch läsen. Opp Plautdietsch, daut moakt mie een bät mea Sense. Wäajen, soo aus wie räden, soo kjenn wie uk vestonen. Onse Hauptsproak es Plautdietsch, un wie wudden uk väl dolla sellen de Schreft uk Plautdietsch von kjlien aun lieren. Daut fangt emma dolla aun un daut haud noch von väl ea emma soo daut jefält. Oba jo, nu woa ekj daut hia dan mol opp Plautdietsch. Mott een Mensch nie jebuaren woaren, om een Christ to woaren? Dan horch mol waut de Auntwuat sajcht. Jo. Wäajens onen de Niejeburt kaun kjeena daut Rikj Gottes seenen, uk nich doa nenn komen. Wow. Dis Varsch, dee sajcht sea väl, opp Huachdietsch, uk opp Plautdietsch. Nu wudd ekj wellen han, jie sellen doa mol opp iernst äwadenkjen. Enne School, dee de Kjinja dit lieren. Un wan sikj dan lota een Mensch bekjieren deit, dän dee jie utschluten, dän dee jie soo bees behaundlen aus jie kjennen. Waut dee jie doa? De Menschen jlikj to lieren läajen. Daut es nuscht aundasch aus jie lieren june Kjinja läajen. Rajcht nuscht aundasch aus daut. Un ekj wudd junt Moot moaken, uk doa opp iernst äwadenkjen. Un well oppaussen waut wie sajen doonen. De Katechismus es gaunz vollstendich ut de Bibel jenomen. Un hia es de Bibelvarsch aunjejäft. Ekj woa dän nu noch sajen. Johanes 3, Kapitel 3, Varsch 3 un 5. Daut es wua dis Katechismusvarsch rutjenomen es, ut de Bibel. Woo woagst du die daut, soo to läajen? Ekj wudd sajen, wan du sajchst, wan Mensch sikj bekjieet, dan es dee äwajeschoten, daut es een faulscha Profeet, woo väle daut sajen. Daut es nuscht aundasch aus wie moaken de Bibel un Gott un Jesus, wie moaken dän toom Läajna. Un wäa es de Läajna von aule Läajnasch? Daut es de Fient. Gott un Jesus un de Heilje Jeist, dee sent Leew, Woarheit, daut es waut et es. Un de Bibel, dee es von Jesus, von Gott. Jo ooda nä? Un wie sajen nu daut Jäajendeel. Un väl mol woat daut Wuat jebrukt, wan wie too väl Bibel läsen, dan vedreit ons Vestaunt. No. Doa dee jie wada läajen, wan jie soo sajen. Doa deit ons Vestaunt trajchtdreien. De Bibel, daut es onse Map, ons GPS, ons GPS, fa dän Wajch nom Himmel. Wan wie vondoag dän Dach irjentwua foaren, dan wua wie daut nich kjanen. Wie brucken, ekj jleew, de mieeschte rein aula, wäa een Phone haft, dee brukt dän GPS em Phone, dan wiest hee ons krakjt doahan, wua wie han wellen. Bruck wie bloos de Adressen aundrekjen, doa en de Staut, un doa en de Gauss un daut Husnumma. Okay? Dan wiest de GPS, aus wie daut em Phone doonen, ooda aus wie aundasch een GPS haben, dee wiest ons krakjt doahan. Ieescht emol, aus nich de GPS wia, dan hauden wie eene groote Papialauntkoat. Dan deeden wie ons doa dän Wajch noseakjen, wan wie en eene framde Staut wullen foaren. Dan deeden wie ons daut doa bowen kjikjen. Un vondoag kjenn wie daut em Phone doonen, vondoag kjenn wie daut, kjennen apoat een GPS kjeepen, toom een Foatich, waut daut deit. En de Bibel, daut es daut selwje. Daut es de GPS fa dän Wajch nom Himmel. Oba de GPS, waut wie en de Phones haben, toom ons en eene Staut wiesen, ooda en eene Staut wiesen, wua wie daut nich kjennen doonen, hia opp Ieed foaren, daut sent Dinja, waut von Menschen han jemoakt sent. Dee kjennen feilen, dee kjennen trubblen. Dee leiden ons noch mol sest wua han. Oba de Bibel, waut von Gott es, dee woat ons kjeenmol eenen orrajchten Wajch wiesen. Wie woaren de Bibel kjeenmol gaunz vestonen kjennen, oba je mea wie dee woaren studieren, je kloara woat ons daut, je kloara dreit ons Vestaunt trajcht, un je kloara woat ons dän Wajch nom Himmel. Ekj well junt aula Moot moaken. Wan wie doaräwa denkjen, waut wie sajen, wan wie sajen, oh, jana es bekjieet, daut es een faulscha Profeet, daut es een äwajeschotna Mensch, waut emma jie daut nanen. Wan wie nich soo sajen. Porque daut kaun ons een Dach sea leet woaren. Waut daut woat fa de Himmelsdäa em Stich lajen, waut wie doa nich woaren derchkjennen. Välmol dankscheen fa disen Video horchen. Ekj hop, junt haft dise Jedanken Moot jejäft. Doot doaräwa nodenkjen, doot doaräwa bäden. Wan wie mootich wieda wajch gonen, wan wie onse Bibel brucken aus een GPS fa dän Wajch nom Himmel, fa dän Wajch, wua wie een Dach wellen ons met Jesus bejäajnen un wua wie wellen fa aule Eewichkjeit met Jesus toop sennen. Välmol dankscheen, hia wie ons lota.